Ningke lake akop the-o lo. Ningke mutu lo dei lake patlu lo don mari tanya. La chongkreng ma chongkreng kre ma ningke the tan ya. Ningke chongkreng-o lo. Hello guys, welcome back to the my YouTube channel, Arun Bor Family. Lapen kadokave fans tame arni kangsam kardom de don mari atum non apor kano patangte non 4 o'clock bak dopo don mari atum pini a-vlog nangpaklang ke lalo, mane nehem arloso ta ave, mane nehem arloso tumi alom mane di apai pu hem chedamjui. Acha. Mat pini abangke nisi ayar asai ta klem nangpo longhong adana ke-up haihui sitame klempo, longhong adana haihui upder pote lang chinglu haihui sitame lang ching, subscribe kelang atum sitame subscribe tha don mari atum. Longhong atum aphan sitame nangpaklang po nangtum tame chulom theklonglo sitame, non the-o an ke nangtum theklongle mati di chulom kebi hoi lang mati di lasi non abangke nangpaklang po de. Hello don mari atum ha longhong ke non ke the-o an pachulom ne vlogs kebanai nai ahut abangke chulom po ya. Chopan lo ya. Wow. Guys, yo alonghong na chingki mepikpik ya yo mane hedi yo lem long yo. Ayar te klem na chok yo. Anu le bung le chok thang na. Photo chulai lo na. Chepathe-o non dei mo. A few moments later. 20 minutes later. Mudam jok lo. Sis. टूट गया मेरा पेन का गुदाम। To guys, non abangke lang chingtang le, lang ching pen non abangke hem dam bom lo. Non abangke jang lo, non abangke lang ching pen chun kichok ne. Ni hem arloso ta abang pi ma. Hadak na ong hem chedamjui mane hedi, pini hem chedamjui pi ma pini abangke pini vet ayong vlog son na. Non abangke dam bom pi. Lahai ke robor bagan selo. Nanglitum aphan nangpaklang le mati di lahai robor bagan ke. Kam keklem dun adim robor bagan lo. Namai nak bom lo. Na video abang le. Na bom de. A few inches later. To guys, non abangke hem abangke lele. Borde hem lelo. Ne abangke Jangphong han tara hi ri daman. Non hem abangke lelo. La. Kalor lor. Mane hem arloso avedet mane di amat mane ahem mane apai pu hem chedamjui mat jo ne si pen jo ya kechi chok dam lo. To guys, non abangke Jangphong chui pu yo mane pini kan si ke Jangphong chot si pina mane di lasi la chongmat la. Merong si wan ha. Pong ni bas ni ma. Ni han hui tara hui jang ni nai pong. Nok. Sudah di wajah ya. Pong dan mari ti. Bula ha ha. Pong cholo ni bong na. Chumi ma bhai. Do manak da. Okay la. Clear la kichuli. Chumi ma clear. Okay la, la, la. Jangphong cholok le latum nami ni abangke cholo 17 tani, 18 tani choderen da. Pu Agustin Kramsarai cholo. Okay. Clear da kicholo, dik le. Agustin Kramsarai chu nai le. Cho pa-ik lam de. Pa-ik lam de, pa-ik un man ne. Pa-ik un man ne. Chore rikon na gorom te non na ka gorom ong da. Joni bang hijab hijab dolo la ko singkam sa pan. Ni hong ma chobom hijab jab mom ni. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। Ani panda bang thong mo. Singkam sa ke. Jangthong cho-et pen Ronghang han pipo yo. Ronghang pen cho mati di lo. La han na pipo anbar ho ladak. Hala dak dak do, hala dak han na pidampo. Jangthong. Pacho nang ya. Non ho ladak, ho ladak pai do la ho la di. La na pi lo, ho ladak pi do na pi lo. Non ho ladak han pidampo. Pipo ya. Lek, lek. Jangthong nang jangthong. Hello. Khau. Guys, cho yo. Nas do ba. Bang ke nang phere pi yo mane anim do ilang la bang ke. Latum bang ke. Lata nang phere re ho ladak Johnny kedo ta hedi anim do. Ta lai jon bang hedi anim ave mane ot ta ot longle kroi ta kroi longle. To guys, non bang ke, Ronghang han la mane yo pila la ya lo niri ke ter niri sa sampo ya lo lasi pini avideo ke la-an lo kado guys, tame la-an selo bang ke, subscribe tha, share tha, like tha de lapen pini avideo ke la-an lo.